mano lah karewak-karewak tu, Gir? Jembok tu mano, Gir? Sinok tadi mano, Gir? Cubo telepon Sinok dulu. Dah lah, aktif mau pajai. Halo. Di mano, Nok? Sangau. Ngapo deh? Lolok. Kik kuburannya ah, kinyak lang. Iyo, iyo. Oke, oke. Lah. Ayo, nanti sinyak. Tekan tibo apo je. Dia kan di hutan ni. Padahal mah kontak je mati teko ya. Kalau nunjuk kontak iduik ya. Hondaku yang keren. Coba. Sinok. Sinok. Daduang. Daduang. Ayolah keluar WA mah. Lah usah yang tadi aku antar mau iduik tadi di ujung tu. Apo dek den mah, entah sakik paruik nang mah. Eh, kini ko dak kan badan ang tu pikia ni Honda ni perlu pado iduik ang ngecek kang. Kira. Ndak baru sih. Iyo. Mano sak tabaru ni? Dek bilo bali tu? Tadi dah matiin kontak, dak mau iduiknyo deh. Dek tu saan ni mah. Ang matiin kontak tu yo dak ka mau iduiknyo deh. Hah? Cubolah iduik kontak. Eh, jalan yo nah. Eh. Bongak deh, Bang. Ado yang buat rangau tu? Lain, lain. Pintu tu buka emang. Heh. Iyo. Pintu. Iyo, Bang, makan salam awak ni. Assalamualaikum. Dah lah, iya sih. Assalamualaikum. Aduh, aduh. Assalamualaikum. Mbok. Sial. Assalamualaikum, Mbok. Ya, Mbok. Dah, tunggu lagi, dah. Assalamualaikum. Beko, beko cerita panjang. Assalamualaikum. Mbok. Assalamualaikum. Dah, kau ni, anak den ni takama. Assalamualaikum. Siapo lah nan maimbau-imbau anak den ko? Anak den ni ka mano? Assalamualaikum, Mbok. Assalamualaikum, Mbok. Ye, Mbok. Assalamualaikum. Kalian, kalian ni. Siapo nan cari? Ado Jembok, Tek? Jembok dak ado dah. Mano nyo? Dah, dak tantu dah. Kami nak Mbok main, Tek. Dak buliah. Eh, Tek, dah induak dah, Tek, Tek. Eh, Tek. Kali, eh. Jembok, Jembok je dah tahu. Jembok, Jembok je lah baik, tapi nak baru dah. Ah, baik. Ih, apo ni? Amak tu. Amak. Ku ingin kau. Woi! Ambok, sosok ang duduak lah siko. Lain lagi. Iyo, yo. Kadang urang lihat tadi. Iyo. Tu, Siapa juga yang mak tadi? Pat. Amak dia main bola. Jadi kecek amak dia sudah. Saya sampai dah pokok. Amak dia tu nah.